Yo, nɔvi lɔlɔ̃wo medo gbe na ame sia ame. Tɔgbe Zewuto, eƒo nu, mina míaɖo toe ne míase nya. Be lɔlɔ̃ la mebina dzi o. Lɔlɔ̃ la mebina dzi o. Vɔa gasiaga woanɔ gbɔgblɔm nɛ ŋkɔ, Mawu be dziku gbãna. Vɔ be Mawu nyi lɔlɔ̃. Lɔlɔ̃ mebina dzi o, vɔa Mawu be dziku gbãnɔ. Lɔlɔ̃ meʋãna ŋu o. Mawu nyi lɔlɔ̃, vɔa Mawu ʋã ŋue menyi. Bu tame la, Afrikatɔ ne tɔ tamebubu la, wole mía su le xexe bliboa kpata me akpa la, be mí lɔ agbalẽ ya le asi la, ce n'est pas normal. Mí ya wo sɔ be ne mí wɔ Mawua ɖe, me nyi Mawu yo, etagbɔ kuku be nya ye, susu maɖemaɖe ye, me ta ti nɔ susu ɖem aɖe, ale agbalẽ ya le asi wo. Wo be na ɖe, be Mawu ya nyi Mawua, wobe enya na nuɖe kpekpe. Ŋtsia kasi baba wɔwɔa, enya be ne le va xexea mea, mi ya le datu wa sue ke. Enya be ne le va xexea me le dava wɔ nuvɔ̃ kaka yi somavɔ me, gake ewɔ vɛ. Enya be ne le va xexea me le dava lé tension, le dava lé diabète, le dava lé cancer, ase veve kaka ku. Vɔa ewɔ be la va se veve kaka la ku. Ŋka ŋtsi mi kplɔ Mawu ma ɖo ɖo? Ma me ɖu ta. Maɖo la ɖe meɖu ta. Nyɔ Afrikatɔ nyɔ wole movie kpɔ ne miakpa gbala gbalẽ ya la sɔ efuflu gbalẽ ya si ne fa ma ne sɔ agbalẽ ya si kɔ ɖe le dɔ edza wo bena mawu ma e e edɔ zia ɖo ɖa be ne va ɖe mi edza ezia be dɔ ɖa be ne va ɖe mia ebe ne ɖevia me va ɖe o wa Ne ɖevia meɖe oa, ewɔe ale be ayi somavɔ me. Ne wodɔ dɔ ame ɖe, ye amea mete wɔ dɔa oa ɖe, me ya ŋuti mewɔ dɔa le oa, ye woƒona. Yesu Kristo mete ɖe xexea me oa, il a failli à sa mission. C'est lui qui n'a pas pu faire sa mission. Mais c'est lui qui doit être châtié. Menye ame yawo ŋutɔ ɖo ɖa be wone va ɖe amewo, mete ɖe amewo oa, wobe ame yawo si le le ma, ewɔ ya wodɔ ɖa be wone va sauver amewoa, ame yawo si alea, woagba dzo ƒo ame mɔ ke. Ewɔ ya me sauver amewo oa, wɔ la nɔ ŋusẽkatãtɔ be nuɖusi me. Tagbɔ fufu be nya. Mi da asi Mawu sɔ da asi ne mia dzi ne la nyɔ. Enye nyi sewutɔ, ye nye amlimaze nye wokɔ tɔgbɔ tamiɔ. Wò ŋutɔ ye nye Mawua, ne wò ŋutɔ me sɔ teste wɔ asi nyɔ tɔ ta bubua ɖe, la zu nuvitɔ. Yo nɔvi ese nya yi mía tɔgbui gblɔ. Biblia gɔmedede kple nakɔ sɔ de wò agbe ŋu eya mi nɔ fiafia le mɔ dzi. Ya ta me va nɔ ha ɖewo dzi yi ma va nɔ hawo dzi. Ha ɖe be hadzidzie me ɖe ya míaƒe luʋɔwo nɔ nyɔnyɔ. Ya ta ma dzi hawɔe. Vɔ me nɔ gbedodo be agbe ŋke. Nuka ƒe agbe ŋue ke? Agbe ŋke na nyateƒea. Agbe ŋke be na nu eve me matsi. Agbe ŋke be mía ŋutɔ míawɔ míaƒe system abe ale yi wònɔ anyi va yi. Mi be ɖe agbe ŋke be nuka na do le religie me na va culture me yi nye mía de kɔnuwe. Nyateƒe ɖeka ye wòase le agbe ŋke ƒe aʋa la dzi. Mi bia da gbe na amesiame, eʋe vi eʋe nyɔnu. Tasi mia si fiafia tɔgbewe. Tasi mia si fiafia mamawewe. Yovu ɖeke mekɔ mia si kɔ fia tɔgbe alo mama o. Vɔ woawoe nye amewulawoawo. Woawoe dzu, da dzo amewoe. Woawoe va fi mía tɔgbewoe. Ya ta mí le wo yɔ be ayevuwo. Nɔvi le ʋe me. Mi medi vɔe na mía nɔewo o. Dagbe ya mele didi ya ta mi fɔ̃ be agbe ŋke. Mebia dagbe na woe. Ma videoa be woakeke ta ne wòade ʋe, ade blu, ade Togo, ade Benin. Nɔvi lɔlɔ̃, míanɔ kame.